M'emaoc'h en soñj chom amañ e-pad pell e mod-se, me lavar stop diouzhtu. Ar spierez, unan all adarre a faot deilerez va c'houmoulenn diganit. Bogrit 'ta, va c'houmoulenn a roan deoc'h gant plijadur ha nul eo, kozh re vihan ha louzet gant an tud. Va ouez eveldon-me, koulskoude. Hein? Ma ouifer piv eo tad ma mab, e ouifer n'on ket forzh piv. Ha ne lârin ket deoc'h. Un den eveltañ hag en deus e plas en istor. N'eo ket unan eus plouked Plouledan, ha nann. Ne gred ket ac'hanon, hein. Gwelet a ran mat ne gredoc'h ket ac'hanon. Ken buan all, n'eus ket eus outi. Ha ken buan all n'eus ket eus a Vrigitte kennebeut. O treiñ da foll emaon. Ha ken buan all emaon en ma gwele hag e tihunin a-benn nebeut. Ha ken buan all on ket marv zoken. Oh, François! François! Deus d'am sikour, Fañch-Schmidt, buan! Lak da vab da vervel, ma yafen kuit ac'halen, François! Fañch Schmidt, piv eo hennezh? Kontit dir din. Ba Fañch Schmidt eo François, François Mitterrand, Mitterrand ar prezidant, quoi. Hag erit prezidant eus zo amourous? Ya. Oh. El lavaret gant ar c'horrig an den galloudus n'eus lakaet an den kriz da lac'hañ an den gwan ha c'hwiten eus war e daol, kompren a rit? Ah, prezidant ar c'horriganed neuze. Ah, mais displegañ pep tra d'an dud. Bon. An den galloudus eo Fañch Schmitt. Galvet en deus an den kriz, ar jeneral a jañdarmiri, ar GG, quoi, evit lac'hañ an den gwan, Alain ar c'hwitet deus war e daol. Ha me ivez zo bet lac'het. François Mitterrand n'eus lakaet tennañ warnon met e gwirionez e faote dezhañ lac'hañ e vab Alain rak ur verc'h en doa da gaout gant ur vaouez ha ne oa ket e wreg. Kompren a rit? Bepred e vagit karantez ne gaver. Ya. François nije lac'het ac'hanon dre garantez, hein? Nije ket c'hwitet war e daol. Met piv oc'h-c'hwi? Irene an Du, bredelfennourez on me. Itron Kolig, gwelloc'h vefe deoc'h leuskel ho plas ha mont kuit. Deoc'h-c'hwi da vont kuit. Ha? Un draig hepken. Hennezh, ar jeneral-se, hennezh a oa jeneral ar c'horriganed, 'oa ket? Oh, ne lârin netra ken deoc'h. Itron Kolig gant un diwaskadenn moc'h. Ha ma fasianted-me ne lezan ket ne da gouezhañ morse. Dont a rin en-dro. Ma n'on ket foll, hein? N'en doc'h ket? Non. Non, ober rin war ho tro. Ah, ha evit ar paeamant vo voien d'en em renkañ. Rit ket bilo. Oh, un tasmant. Oh, on n'en vo ket kontant. François? Deus d'am sikour, François?